Langdam sinang. Hamren Rongsopi ahithi along ko-an atumsi hormu kenam ahut Karbi alam pen kaningjelo? Kopi apotsi ningje rinti vangvedetlo? Lason pen ajok kopi angtheksi keklanglo? Karbi alam virbomlo, komatne jongsi Karbi alam vir tame pu kamatha abang do pulote nangmethang aphan charjutha. Ne koson a-Karbi lo? Jirpi jirpo atum pen kachingkibom ahut belek dak ason le mako khobor mesen lang bo. Ne along ekta a-video do komarli. Nang kaningje alam ne believe le ko, pini kakhela langno dak le mako pusi ningjelo. Ne lahai alam kaningje ahut chokchedetlo pu chemathalo ma? Lapen chechinidet aphi ne chepakengponlo ma? Jongsi chepakengponpelang, lapen lasonsi ningjebomlang pulote, ko-ansi ne Karbi alam kirim kibilo, ko-ansi ne lam ne kichirimlo, ko-ansi ne Karbi alam chechinilo? Kithi dam pen ne kulat along jangthu kehang dam. Te lasi niki manthu kenamji pura karju, sukha mastu keman pulote, kopi alamsi ne ningjelo? Konat ahavarsi ne kedolo? Kengsang atum pinak apot halatum alam pensi ingki nangpo pusi matha ma? Tangte ne halatum ahavar dodunkok pen ephan Karbi alam pen ne ingkiji ma? Ingki ke, bonta kopi apotsi ne alanglitum aphan amethang kengsang alam pen ingkidunlo? Kopi apotsi ne kengsang alam ningjedet? Ne methang ahavar along puvoiphit seta kopi apotsi Karbi alam pen ingki ke arjujelo? Ne kangki arju thekthedet na pu kaphere apot ma? Bonsita ne chemathalo ma, alanglitum Karbi Anglong si do pu? Karbi Anglong kachari abangphu abangphi atum kedo asai hem ke council henlo. Ne kopisi kipuji ma nang chinipo, nang jongsi council arlo lutdam-etlo pulote. Karbi Anglong Autonomous Council along bang akhei nangkedodun, nangkacharidun anchot kali, kachingkidamji aphan damlote kengsang alam ningje nangji. Kopi apotsi lason cheplanglo? Karbi kalipin ta lahai atum aphan Karbi Anglong kachari along arpu pekpondet. La-anchot ta kali, alangtum alam pensi ingkiji, ingki nangji. Lason pulote kosonsi itum paphrang unpo? Ko-ansi chingthur unpo? Athe songja kachekrong atum pen jongsi Karbi ajutang jubat lapen alam aki kirimpon, kabirtipon angthek paklangkle pulote, ne Karbi Anglong kachari kelang kalana lapen kapachingthur nangji abang jongsi rat aphan kachobai chokai lok lapen rat aphan kerap-i nangji atangka kapanglim lok pulote, ne Karbi akhei aphan cheraikomlo ma? Kacheraikom kalisi bang aridengsi Karbi Anglong kapajirlo. Ne lason a-Karbi pulote kopisi nang mathapo? Ne Karbi lo pu kachipu pen ko-ansi ne methang apening sumpot chingthanglo? Ko-ansi kachingthang ninghanglo? Ne kachingthang pen ne mahang chepaklarlo ma? Pini pekok kachingthang, pe seleng lapen choi hongthot, rikong haihui kachingthang alon chipi-ilo ma? Penang ariso nimso atum methang apening sumpot chingthang vangve, jasemet pinso atum seleng ithek vangve. Kopi apotlo lason ke? Langno-o pu apot to kachi-i-e ma, mate katherak apotsi kachingthang-i-elo? Methang apening sumpot aphansi chetherak lang pulote ne komatlo? Athe ne jongsi methang akhei angthek aphan chetherak rong pulote kopi angthek aphansi ning chethepo? Lapen ne lo kacharlidam pura Karbi Anglong angtansi damlo. Hadak kacharlibom ahut Karbi akhei kachingrum ahut neta chingrumdunlo ma? Lapen kaprek akhei ajirpo jirpi atum aphan Karbi neke pachinilo ma? Mate kaprek akhei atum ke chingthur-o lo, paphrang-olo, bonsita Karbi akhei ke paphidun-olang pu pen chetherak amatsi methang angthek Karbi akhei lo ta ningjejedetlo ma? Methang akhei aphan chetherak pen ajok Karbi lo charli asong pen rong aje kebipon ahut ta dun-i-edetlo ma? Ne jongsi lahaihui klembomlang pulote, neke Karbi chadi pu chipumeji ma? Methang ajutang jubat lapen alam akile chirimre pulote, kopi athe kedosi ne Karbi lo pu chipu-ipo? Athe lam helo khei aseng tong, lapen jutang helo khei angthek. Lahai along jongsi chujeng batjir ta kerat kachipidun ave pulote, neke Karbi jongjonglo. Lapen neson thakthak a-Karbi atum pen ajoksi Karbi akhei ke kapaphrangdun thekthe lapen kachingthur thekthelo. Laso akechokche pen kachepakeng un ajakong ke nanglong pen nelongsi dolo.